Xeweta hinkwako laha mi nga kona esikwini ra namuntlha laha ka channel ya hina ya ka swa koteka ni lava ku ta mi nyiketa nkulukumba wun'wanyana nkulu wa munhu ma swi twa ni ri nkulukumba hayi swifanyetani swin'wanyana nkulukumba wa munhu namuntlha ni laha ka Mphambo laha hi nga ta va hi kha hi ri endla live interview ya hina na Masilonyane. Masilonyane nkulukumba loyi a nga artist tlhelo u pfuna ti-artist ku va ta kota ku ta humelerisa talenta leti va va ri na tona. Swo tala ku va humelerisele vo mani swi ku yini mi ta twa hi vona. Hi nkarhi lowu nga heteki mbilu tshamani kwalano swa ka swa koteka swi teki nkarhi swi nge endleki swi nga endleki ni fika laha mi nga kona mi ri na Papa Sesi eka channel leya hina ya swa koteka. Masilonyane tshamisani sweswo hi laha. Masilonyane. Mi ri njhani na? Hayi ni pfukile kumbe u Awa hi pfukile. Masilonyane hi mi tiva hi ra Masilonyane laha ka swilo leswa gondzo ra music. Ma nga hi byelani loko hi vulavula hi Masilonyane hi vulavula hi mani wa ka mani kusuka kwihi? Masilonyane i n'wana Silo. I Judni Chauke. Loko mi tiva yini si ni makwenu wa yena. Masilonyane munhu wa ka Mphambo. Mara hi ntumbuluko wa hina hi ta hi huma hi le ka Mavambi a Gandlana. Okay. Tatana Masilonyane tatana Judni Chauke Mr Chauke. Chauke. Ma nga hi byelani laha ka gondzo kumbe career ya n'wina ya swa music mi kongome kwihi kumbe xani mi ya kwihi hi mhaka leyi ya ku yimbelela? Ndlela ya lehini swinene. Ya lehini ka lava ku tirhiwa swinene. Ka lava ku tirhiwa. Ka lava ku tirhiwa. Na album ya mina yi le ndleleni. Ni vulavula yi herile. Title track or vito ra album a swi za swi lunghisiwa mara swi le ndleleni. Swi le ndleleni. Okay, hi byeleni la as a producer, hi byeleni ku mi olova ku fika kwihi ku vanhu va ta mi kuma kumbexana loko va lava ku endla a hi nge ku na artist leyi nga ku sunguleni ka ku lava ku kuma yi kha yi humelerisela vuswikoti bya yona a rivaleni. Swi olova ku fika kwihi ku mi kuma ku vanhu va ta mi approach-a ku mi kota ku va pfuna? Hi mhaka ndhawu leyi ni nga ka yona a swi oloveli Matsonga va ka hina ku ri va ni fikelela. Hi xitalo ni tirha na vanhu va Vatswana, Mazulu, Maxhosa na Matsonga va le Mozambique. Loyi ni nga kota ku ri ndzi ni fikelela ku ni humelerisa vunanga bya yena bya Xitsonga i Forget Makhahlele na Cyril Makamu wa le H. Forget Makhahlele va humesela hi n'wina? Ya, a tlhela i tukulu wa le kaya. Ku tovetela n'wina. Ku na risimu rin'wanyana ra Forget Makhahlele ra ku ko va hi ku namuntlha hi vulavula hi Forget Makhahlele mara ni hindza hi kona. No hindza hi kona. I part ya kona. Okay, ku na risimu rin'wanyana ra Forget Makhahlele ra ku ni nge tshiki vana va hlupheka swi nga ni bisa hi mikwembu ku ni chava ku hlundzuka ka mikwembu. Ku hlundzuka ka mikwembu. Hi n'wina mi endla swilo leswiya? Ku sukusela ka album number 1 until ka single leyi nga huma tolweni. Mintirho leyi mi yi endlaku yi kahle ngopfu. So a hi nge ku na artist or maybe ku na munhu loyi mi kumeka kwihi studio xa n'wina xi le kwini xi thyiwe yini? Studio xi le Rustenburg. Okay. Vito ra xona i Masilonyane Records. Okay. Yeah. Loko va lava ku mi buka for an example va ku mi ta va pfhumbisela ntlangu ma kumeka ka swilo swo fana na sweswo kumbexani loko munhu a lava ku mi future ku mi tirha na yena ka swilo swo fana na sweswo ma kumeka. Ni munhu wo olova swinene. Ti-artist leti mi ti pfunaka ka gondzo leri ra swa music i vo mani na vo mani na vo mani? Forget Makhahlele, Cyril Makamu, Tonalex va le Mozambique na Xitsayitsayi Mozambique, Xikanyakanya Mozambique, Robert Kovani wa la ka Xigamani mara i tukulu wa Xitsayitsayi na yena. Va tele, va hlayini. Va hlayini. Va hundza na 500. Na kota ku mi twisisa. So before mi nghena n'we ku na nghoma yin'we ya Hennessy ni nga yi producer. Okay. Yi ta va ka album ya lembe leriwani ra 2019 August. Album ya Hennessy yi tele ku ta huma hi August this year. Alright. Ku na nghoma yin'we ni nga nyikiwa xikarhani ku ri ni Mi tovatova. Yi tovatova e. Okay, like swilo leswiwa swa vu-producer mi swi yele exikolweni or mi lo fika mi dyondzisiwa hi van'wanyani or like mi nghenise ku yini ka gondzo leri ra vuyimbeleri? Ku va ku ri ku ve na macingelani swi endle ku mina ni kumeka ni va producer, hi ku munhu loyi a nga ni dyondzisa i munhu loyi a nga dyondzisiwa hi macingelani, a va n'wi vitana leswaku i Rhulani Xikhexemba Chauke. Rhulani Xikhexemba. Swilo leswi swi vula ku swa muti. Swi fambisa sweswiwani. I xivongo. I xivongo. I xivongo swo famba swi himpela va ri leswo rilela swi phatsana. Nakan'we. Nakan'we swi suka swi ringatile. Ka vanhu lava va nga ku teni ku na ti-artist leti mi nga busy hi tona maybe ku ti groom-a like ni nga tivi ku ni tirhise rito ra right na hi ku ni tirhise xilungu se ni. So like ka ku Ku va kurisa. Exactly, yeah. As a producer ne, ku groom-a hi loko i ku u kota ku tshama hansi na vona hi marito. Mara hi mhaka ya swa macheleni ne, a swa tikanyana masiku lawa, a swa ha fani na khale, music wu cincile, but hi marito ya va groom-a vhele lava va ha taku hi le hansi. Like a hi nge artist ya ta sweswiwa, ni kombela ku hoxa vito ra Forget Makhahlela, hi ku na loko u ta ku ni beni ni nga lwa ka yena, lavan'wanyana se va nga ni dlaya kunene. Se Forget Makhahlela hi ku ni n'wi toloverile, ni hanya na yena na mina ni kombela ku hoxa yena, ni tirhisa vito ra yena. Ni twa music wa Forget Makhahlela wu pakekini, wu longolokini, swi ri na dyondzo, swi ri na nhlonipho hi ndlela liya. Like ma swi kota leswiya swa ku loko artist yi ta a hi nge marito a ma pakekangi, nhlamba, swilo swo fana na leswiya na leswiya, ma swi kota ku va pfuna ka ku paketela marito as a producer? Yeah, i part ya ntirho wa mina weleyo. And then mara loko mi kombeti hi Makhahlela, Makhahlela i munhu loyi a nga hoxi nhlamba ka music wa yena. N'wi tiva kahle. Ni nga ku hi Xitsonga xa yena xi le henhla nyana aka xa mina futhi, na mina tlhela ni hlamala kha ni dyondza kwalaho, hey, u ma kuma kwihi marito lawa? So well, Forget Makhahlela i munhu loyi ka album ya yena kusuka ka number 1, kusuka kwale ka swinyama swa vukati hinkwato. Yeah, ni n'wi landzelela kusuka le ndzhaku le. So otherwise anyway, if va mi lava ti-contact va mi kuma kwini? Ka Facebook ma kumeka, Instagram, vo ve yini leswi vo Twitter, ni tsandzeka no swi vula hi ku, me swi ni dirovula ngopfu Twitter, ni yi voni no yi vona. Yi hlupha nyana. Ni tiyele Facebook. Ni tiyele Facebook, so ma kumeka mi mani, mi na ti-page, swilo swo fana na sweswiya, ti-contact if mi nga ti nyika vanhu ku va kota ku va mi contact. Aka Facebook, i Masilonyane Jodni Chauke. For the bookings va nga hi tihlanganisa na hina ka riqingho ra 081 82 342 96. Yeah, swi ta. Hi ku hlonipha nkarhi, hi ku hlonipha. Cup. Okay, vayingiseri kumbe valanguti kokweleho ka swa ti-bookings, tanihiloko va vurini ku va contacteka ka ti-Facebook, ka swilo swo fana na sweswo, loko mi va lava, loko mi tsandzeka ku fikelela, mi ngo ho commenta kwala hansi mi kombisa timhaka ta ku mi lava i ti-details ta vona, ni nga mi nyika ta mina up until mi fika ka vona. Kombela leswiya swa ku vanhu lava va tinhlambanhlamba a hi twanani na swona, u nga teki tinambara u tekela ku rhuketela munhu, u twa ku ha no lava ku rhuketela nyana, wo twa u foneliwa ku vuriwa swin'wanyana ni chavaka na ku swi vula hi nomo, ku just munhu a hleketa hi munhu ku mara i mani munhu loyi a nga endla swilo leswi. So swilo swo fana na sweswo a hi leswi swi amukelekaka tanihi vatukulu va Vatsonga va Gombe na Dzavani vo chavela ku tsongola xa munhu. Mi ta ni khomela a ni a hi MLFM straight. Va ri Gombe or va ri Gwambe? I Gwambe. Gwambe. Ka swilo swo fana na sweswo. So hi lava wa Masilonyane, n'wina mi nga na tinyiko kweleho mi nga kona, kumbexana mi nga na tindzisani kwele kaya, lava mi lavaka ku mi va vonaka ku tintiho leti mi ti nyika ntirho ne, mi nga ha sungula, a ku se va late. Hi lava Masilonyane va kona. Loko hi suka la, hambi mina na vona hi ta vulavula, hi ta vulavula, mara leswi hi lavaka ku swi vulavula na ku va vutisa swin'wanyana leswi swi nga endleka le kaya. He Masilonyana, xivutiso xin'wanyana, a mi n'wi vonangi munhu loyi a ri na nsati wa mitolo?